নমস্কাৰ আজি আমি এইটো ভিডিঅ'ত CTET পৰীক্ষাৰ 2024 চনৰ ডিসেম্বৰ মাহত অনুষ্ঠিত হোৱা পৰীক্ষাটোৰ প্ৰশ্নকাকতখনৰ সায়েন্স পোৰ্শনটো আমি আজি সলভ কৰিম Question number 61 Read the following statement in a context of laws and theories in science Tema statement 1 dice the laws are generalization statement whereas theories are explanations Laws are very old and theories are contemporary Laws cannot be changed whereas theories are subject to change এতিয়া আমি এইটো প্ৰশ্ন উত্তৰ কৰাৰ আগতে প্ৰথমতে গম পাব লাগিব যে থিওৰি কি বস্তু আৰু ল কি বস্তু থিওৰি হ'ল যে এটা স্টেটমেন্ট যোনে আমাক এটা বস্তু কিয় হৈছে এটা ফেনোমেনন কিয় হৈছে সেইটো বুজায় এটা ফৰ এক্সাম্পল ধৰা থিওৰি অফ গ্ৰেভিটেশন এটা বডিৰ লগত ইটো বডিৰ এট্ৰেকশন কিয় হয় সেইটো আমাক কয় থিওৰি অফ গ্ৰেভিটেশন ঠিক তেনেকৈ থিওৰি অফ ইভলিউশন আমি সিঙ্গল সেল অর্গানিজমৰ পৰা গৈ আজিৰ মানুহ কেনেকৈ হলো হে হোৱাইটোৰ উত্তৰ দিয়ে হে থিওৰি অফ ইভলিউশনে গতিকে থিওৰি হ'ল যে এটা স্টেটমেন্ট যিয়ে আমাক কয় যে যিকোনো এটা ফেনোমেনন কিয় হ'বলৈ পালে এটা ল হ'ল যে ই ডেসক্ৰাইব কৰে হাউ কেনে ধৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ কোৱান্টিটি এটা লগত ইটো সম্পৰ্কিত হৈ থাকে ইহঁতৰ মাজত এটা ৰিলেশনশিপ এস্টাব্লিশ কৰে এটা প্যাটাৰ্ন ফৰ্ম কৰে এতিয়া ধৰা equal to mc square এই ইকুৱেশ্যনটোৱে এনাৰ্জি মাছ আৰু স্পীড অফ লাইটৰ মাজত সম্পৰ্ক স্থাপন কৰিছে গতিকে ই হ'ল এটা ল স্টেটমেন্ট 1 টোৱে কৈছে যে লজ আৰ জেনেৰেলাইজেশ্যন স্টেটমেন্ট whereas theories are explanation যোনটো এটা শুদ্ধ স্টেটমেন্ট laws are very old and theories are contemporary যেটো ভুল আৰু laws cannot be changed whereas theories are subject to change এইটো এটা ভুল গতিকে statement 1 টো শুদ্ধ so option 1 is the correct answer question number 62 which of the following statement are true crystallization is a chemical change which is false crystallization is a physical change crystallization কি বস্তু যে এটা process যত atom আৰু molecule বোৰে হিহতক এটা ordered manner establish কৰে এতিয়া এইটো এটা cubic crystal structure ইয়াক simple cubic crystal structure বুলি কোৱা হয় এটা ইয়াৰি সুকবোৰত atoms বা molecules বোৰ থাকে আৰু ইহতি এনেকে orderly arrange হয় আৰু এনেকা ধৰণৰ structure বোৰক crystal structure বুলি কোৱা হয় আৰু এটা physical change ইয়াত atom বা molecule টোৰ কোনো একো chemical change নহয় অকল ইহতৰ order of arrangement to change হয় statement B photosynthesis is a chemical change এটা এটা শুদ্ধ স্টেটমেন্ট ফটোসিনথেসিস কি বস্তু গছৰ পাতত যে গছে খাদ্য প্ৰস্তুত কৰে হেতু ফটোসিনথেসিস তাতে গছে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড গ্যাস লয় হিপাৰ পৰা পানী হুহি আনে তাৰ পাছত সানলাইটত ফটোসিনথেসিস হৈ পেলাই গ্লুকোজ ফৰ্ম কৰে C6H12O6 গ্লুকোজ আৰু অক্সিজেন গ্যাস তাৰ এটা বাই প্ৰডাক্ট যেটো বতাহত উৰি যায় ইয়াত এই দুটা কম্পাউণ্ডৰ কেমিক্যাল চেঞ্জ হৈ পেলাই গ্লুকোজ ফৰ্ম হৈছে গতিকে এটা কেমিক্যাল চেঞ্জ সো ফটোসিনথেসিস ইজ এ কেমিক্যাল চেঞ্জ স্টেটমেন্ট C ripening of fruit is a physical change যেটো ভুল ripening মানে হল যে ফলটো পকা যেটো প্ৰসেস এটা এটা কেমিক্যাল চেঞ্জ কাৰণ তাতে ইথিলিন গ্যাস বাহিৰ হয় আৰু ই ফলটো সফট কৰি দিয়ে তাৰ ৰংটো চেঞ্জ হয় আৰু তাৰ পৰা এটা সুগন্ধ ওলাই আৰু ই এটা কেমিক্যাল চেঞ্জ স্টেটমেন্ট D formation of curd from milk is a chemical change এটো শুদ্ধ কাৰণ গাখীৰৰ পৰা যেটা দৈ হয় মিল্কৰ পৰা কাৰ্ড হয় তেতিয়া হলে এটা ব্যাকটেৰিয়া থাকে লেক্টোবেচিলাছ ব্যাকটেৰিয়া এটো এটা ব্যাকটেৰিয়া এই ব্যাকটেৰিয়াটোৱে মিল্কৰ যেটো সুগাৰ থাকে সুগাৰটো ফৰ্ম কৰি দিয়ে লেক্টিক এসিডলে ফৰ্ম কৰে এটা এই লেক্টিক এসিডটোৱে গাখীৰৰ যেটো কেচিন প্ৰটিন থাকে যেটো কেজিন প্ৰটিন থাকে সেই প্ৰটিনটো কোয়াগুলেট কৰি দিয়ে এটা প্ৰটিনবোৰ এনেকৈ ফোল্ড হৈ থাকে ঠিক আছে প্ৰটিনবোৰ এনেকৈ ফোল্ড হৈ থাকে প্ৰটিনবোৰ এতিয়া যেটো লেক্টিক এসিড হয় এই প্ৰটিনৰ ফোল্ডিংটো আনফোল্ড কৰি দিয়ে প্ৰটিনবোৰ এনেকুৱা হৈ যায় আৰু যাৰ ফলত গাখীৰখিনি গুটা হৈ পৰে আৰু কাৰ্ডৰ সৃষ্টি হয় এই প্ৰসেসটো হ'ল কোয়াগুলেশন so B R D to শুদ্ধ option 2 is the correct option Question number 63. While ice melts at 0 degrees Celsius, its temperature increase, decrease, remain same, first decrease and then remain same.
শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন 3 ৰিমেইনছ ছেম যেতিয়ালৈকে আইচটো গলি একেবাৰে পানী হৈ নাযায় তেতিয়ালৈকে ইয়াৰ টেম্পাৰেচাৰ চেঞ্জ নহয় ই 0 ডিগ্ৰী চেণ্টিগ্ৰেডতে কনষ্টেণ্ট হৈ থাকে আৰু যিবোৰ আমি এক্সেছ হিট দিলোঁ সেইখিনি হিটক কোৱা হয় লেটেণ্ট হিট অফ ফিউজন লেটেণ্ট হিট অফ ফিউজন এইটো হিটে আইচৰ যিটো ক্ৰিষ্টেল ষ্ট্ৰাকচাৰ সেইটো ব্ৰেক কৰিবলৈ ইউজ হয় আৰু ব্ৰেক কৰি পেলাই তাক তাৰ ফেজ চেঞ্জ হয় তাৰ ছলিডৰ পৰা লিকুইড বনাই দিয়ে Question number 64. Assertion. Nichrome is used as heating element in devices like electric toaster and electric geyser. যিটো এটা correct assertion আৰু তাৰ reasonটো কি বুলি কৈছে যে nichrome has high melting point which is correct and low resistivity which is false. কাৰণ nichromeৰ high resistivity থাকে. গতিকে assertion is correct but reason is wrong. So A is true, R is false. 65. The buoyant force on an object immersed in liquid acts in upward direction. এতিয়া buoyant force কি? buoyant force হ'ল যে যেতিয়া এটা বডি লিকুইডত এনেকৈ সাবমাৰ্জ হৈ থাকিব ইয়াৰ যিখিনি সাবমাৰ্জ হৈ থকা পাৰ্ট এইখিনি এই সাবমাৰ্জ হৈ থকা পাৰ্টখিনিয়ে যিমান লিকুইড ডিছপ্লেচ কৰিছে লিকুইডে সিমান আপৱাৰ্ড ফ'ৰ্চ ইয়াতে এপ্লাই কৰিব এইটোক কোৱা হয় আৰ্কিমিডিছ প্ৰিন্সিপল এইটো কোৱা হয় আৰ্কিমিডিছ প্ৰিন্সিপল গতিকে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন 1 আপৱাৰ্ড ডাইৰেকশ্যন Question number 66. Which of the following strategies would support inquiry-oriented science teaching? Option 1. Define and explain Archimedes' principle. Option 2. Demonstrating the loss in weight of an object when immersed in water. Option 3. Engaging student in floating and sinking activities. And option 4. Explaining the difference between real and apparent weight. এতিয়া ইয়াতে ইনকুৱেৰী অৰিয়েণ্টেড ছায়েন্স টিচিং মানে হ'ল যে ই এটা ষ্টুডেণ্ট চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ য'ত ষ্টুডেণ্টে ইনভেষ্টিগেট কৰিব প্ৰশ্ন সুধিব আৰু তেনেকৈ সিহঁতৰ চাইণ্টিফিক আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিংটো মানে সিহঁতৰ সেই হেণ্ডছ অন এক্সপিৰিয়েঞ্চবোৰ কৰিলে বৃদ্ধি হ'ব গতিকে অপশ্যন 3 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ এংগেজিং ষ্টুডেণ্ট ইন ফ্ল'টিং এণ্ড ছিংকিং এক্টিভিটিজ সিহঁতে সেইবোৰ কাম কৰিলে প্ৰশ্ন সুধি পেলাই সিহঁতৰ সেই আণ্ডাৰষ্টেণ্ডটো বাঢ়িব মানে কিয় হৈছে এইটো বস্তু কুৱেশ্যন নম্বৰ 67 Which of the following question is a divergent question? এতিয়া ইয়াতে divergent question কি বস্তু? Divergent question হ'ল যে open-ended question যাৰ কোনো এটা সঠিক উত্তৰ নাই কিন্তু ই মানুহৰ মনত এটা critical thinking জগায় মানে বস্তুটো গভীৰভাৱে চিন্তা কৰিবলৈ শিকে এতিয়া অপশ্যন কেইটা হ'ল Why does a ball thrown up comes down? What if there was no gravity on the earth? How does gravity vary with the altitude? What would happen to gravity if the size of the earth reduced to half? এতিয়া ইয়াৰে অপশ্যন নম্বৰ 1, 3, 4 প্ৰত্যেকৰ এটা ডেফিনিট আনচাৰ আছে কিন্তু অপশ্যন 2 ইয়াৰ এটা ডেফিনিট আনচাৰ নাই ইয়াত সুধিছে যে হোৱাট ইফ দেয়াৰ ৱাজ ন' গ্ৰেভিটি অন দ্য আৰ্থ যদি আৰ্থত গ্ৰেভিটি নহ'লে হয় কি হ'ল হয় কোনোৱে গম নাপায় কি হ'ল হয় এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নত যেতিয়া ডিছকাশ্যন হ'ব বেলেগ ষ্টুডেণ্টে বেলেগ সিহঁতৰ অপিনিয়ন দিব তেনেকৈ এটা ক্ৰিটিকেল থিংকিং ইনক্ৰিজ হয় গতিকে অপশ্যন 2 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 68 হুইচ অফ দ্য ফলোইং ষ্টেটমেণ্ট আৰ ট্ৰু in the context of respiration in whales and dolphins. They cannot use dissolved oxygen, which is true. They have gills. No, they do not have gills. They have large nostrils. Yes, they often comes up to the water surface to breathe, which is true. So A, C, D is true. So option 2 is the correct answer. এনেকৈ ডলফিন আৰু হুৱেলবোৰৰ এনেকৈ ইয়াতে নাকটো এনেকৈ ওপৰে থাকে আৰু সিহঁতি পানীৰ ওপৰলৈ আহি পেলাই এই ধৰণে উশাহ লয় Question number 69. Sunita takes 0.5 gram of sodium carbonate in a test tube and add 5 ml of diluted hydrochloric acid. She passed the gas produced in the above reaction through lime water. Eta option gita dia ase chemical reaction gita. Prothomote koise je 0.5 gram of sodium carbonate. Tumi option 3 aru 4 ot soa sodium bicarbonate dia ase sodium bicarbonate dia ase. So egita option to bhulei. The option 1 and 2 sodium carbonate plus hydrochloric acid plus এটা যদি ৰিয়েক্ট কৰে তেতিয়া ফৰ্ম হয় ছডিয়াম ক্লৰাইড ৱাটাৰ আৰু কাৰ্বন ডাই অক্সাইড চ' এ আৰু এটো কাৰেক্ট আছে এতিয়া নেক্সট ষ্টেটমেণ্টত কৈছে যে চি পাছেছ দ্য গেছ প্ৰডিউচড ইন দ্য এবভ ৰিয়েকশ্যন থ্ৰু লাইম ৱাটাৰ এতিয়া লাইম ৱাটাৰ মানে কেলছিয়াম হাইড্ৰক্সাইড নট কেলছিয়াম কাৰ্বনেট গতিকে এইটো ভুল চ' এইটো শুদ্ধ কেলছিয়াম হাইড্ৰক্সাইড কাৰ্বন ডাই অক্সাইড গিভছ আছ কেলছিয়াম কাৰ্বনেট প্লাছ ৱাটাৰ চ' অপশ্যন 2 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ Question number 70. Complete the following table. Atomic number 9. Kuntu element or atomic number 9? This is fluorine. Atomic number 9, mass number 19.
গতিকে মাছ নাম্বাৰ 19 হ'লে A ইকুৱেল টু হ'ব 19 নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰন যিহেতু ফ্লৰিন এটা নিউট্ৰেল এটম so atomic number is equal to number of electron which will be 9 the number of proton মানে atomic number গতিকে C equal to 9 তাৰ পাছত second row চোৱা atomic number D mass number এতিয়া ইয়াত number of proton আছে 12 এতিয়া number of proton মানে atomic number so 12 atomic number element to হল magnesium 12 magnesium আৰু তাৰ mass number হ'ব 24 গতিকে atomic number is 12 mass number is 24 এটা number of magnesium to এটা neutral atom গতিকে ইয়াৰ number of electron হ'ব 12 টা number of proton দিয়া আছে number of neutron এটা mass number পৰা আমি যদি number of proton to minus কৰি দিও আমি পাম number of neutron 24 minus 12 is equal to 12 গতিকে air value 19 b value 9 c value 9 d value 12 e value 12 f value 12 so option 2 is the correct answer 71 statement 1 ত দিয়া আছে self pollination can take place only in bisexual flowers self pollination কি বস্তু যেটা একেটা ফুলতে pollination হয় এটা এটো হল এটা bisexual flower ইয়াত male sex organ আৰু female sex organ দুইটাই আছে গতিকে এই bisexual flower ৰে self pollination কৰিব পাৰে so statement 1 is correct statement 2 is cross pollination can take place only in unisexual flower which is false কাৰণ cross pollination মানে কি যে দুটা ফুলৰ মাজত যেতিয়া pollination হয় এতিয়া এটো female এটো male এতিয়া এই male টোৰ পৰা female লৈ আহিব পাৰে বা এই bisexual টোৰ পৰাও female লৈ pollination হ'ব পাৰে গতিকে statement 2 is wrong so statement 1 is true statement 2 is false option 3 is the correct answer question number 72 children of all age groups have various ideas which may be different from science concept which of the following statements are true regarding these ideas a these ideas are usually stable which is correct b they are formed due to observable phenomenon which is also correct they tend to follow similar development pattern which is correct they are easy to modify they are not easy to modify they are often domain specific which is correct so a b c is correct option 4 is the correct option question number 73 which of the following statement is true soil with low water holding capacity has poor aeration and high percolation rate এটা aeration মানে কি এটা মাটিৰ ভিতৰত থকা যেটো বতাহ হে বতাহটো হল aeration আৰু percolation মানে মাটিৰ ভিতৰেৰে যিমান সোনকালে পানী বৈ যাব পাৰে হেতু হল percolation rate যদি মাটিৰ water holding capacity low হয় মানে তাত পানী কমকে হি হোল্ড কৰিব পাৰে দেন তাত বেছি বতাহ থাকিব বেছি বায়ু থাকিব so good aeration হ'ব so good aeration আৰু যেতিয়া মাটিত বহুত বতাহ থাকে মাটিৰ ভিতৰখনত বহুত বতাহ হুমাই থাকিব বা বহুত বায়ু হুমাই থাকিব তেতিয়ালে পানী তাৰ মাজেৰে অতি সহজে হৰকি যাব পাৰিব so high percolation rate so it is high percolation rate option 4 is the correct answer question number 74 which of the following statements are not true regarding compounds compounds show the properties of constituent substances which is false compound or nizor মানে হেৰি থাকে property থাকে only elements can react to form compound which is also false the composition of each compound is always fixed which is true compounds can be separated by physical and chemical method physical method এটা separate কৰিব নোৱাৰি গতিকে এটো false so not true is a b d option 3 is the correct answer question number 75 when a ray of light enters from medium a to medium b its speed decreases and on further entering into medium c its speed increases এটা আমি এটো প্ৰশ্ন সলভ কৰিবৰ কাৰণে আমি গম পাব লাগিব স্নেলছ ল কি কয় speed of light is inversely proportional to its refractive index যিমানে বাঢ়িব সিমানে স্পীড কমিব so medium a পৰা medium b লৈ গৈছে ইয়াৰ স্পীড ডিক্ৰিজ হৈছে মানে medium b ৰ refractive index টো এতকে বেছি and further entering into medium c its speed increases গতিকে medium b পৰা medium c লৈ গৈছে তাৰ স্পীড ইনক্ৰিজ হৈছে মানে medium c ৰ refractive index b কে কম ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজি পালো যে medium b ৰ refractive index সবতকে বেছি আৰু a আৰু c ৰ refractive index b কে কম
So option 3 is the correct answer. Refractive index of A and C are less than B. Question number 76. Dash hormone regulate carbohydrate, protein and fat metabolism in our body. It secreted by dash gland and dash in our diet impact the functioning of this gland. এতিয়া আমাৰ বডিৰ মেটাবলিজম কন্ট্ৰোল কৰে থাইৰক্সিনে. So thyroxine is the hormone which is secreted by thyroid gland, and iodine in our diet impact functioning of this gland. Option 3 is the correct answer. Question number 77. The following activity is done in class 7. Students are given 4 iron bars, out of which 2 are bar magnets. They are asked to identify the bar magnets. Which of the following process skills can be promoted through this activity? শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব observation, classification আৰু inferring. On the basis of following information, identify the substance which give flame on burning. এতিয়া যেতিয়া এটা বস্তু জ্বলে flame কেনেকৈ produce হয়? সেই বস্তুটো জ্বলোতে তাৰ পৰা যেটো গ্যাস নিৰ্গত হয় সেই গ্যাসটো অত্যাধিক হাই টেম্পাৰেচাৰত ফ্লেমলৈ কনভাৰ্ট হয়. সো যিবোৰ সাবষ্টেন্সৰ ফ্লেম নাই বা বাৰ্নিঙত ভেপৰাইজ নহয় তাৰ কোনো ফ্লেম নাই. সো ইয়াত ভেপৰাইজ হয় অকল অপশ্যন সাবষ্টেন্স বি আৰু সাবষ্টেন্স সি. সো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ 3. Question number 79. Assertion to dia ase convex mirrors are used as rear view mirrors in vehicles, which is true. Region 1, they form erect and enlarged image. Hiote erect image form kore kinu enlarged noy diminished image form kore, mane subject ke horu image form kore. Region 2 koise they have wider field of view, which is correct. So assertion aru region 2 is correct, region 1 is wrong. So option 3 is the correct answer. Question number 80. The density of medium A is more than medium B but less than medium C. In which medium does the sound travel fastest? This question uttor koribole gole tumi prothomote janibo lagibo je speed of sound in solid is greater than speed of sound in liquid. Is greater than speed of sound in gas. Eta koise density of medium A is more than medium B but less than medium C. So আমি যদি এইটো ফর্মুলাত পুট কৰি দিওঁ, density of the medium A is more than medium B but less than medium C. In which medium does the sound travel fastest? Obviously option C. So option 3 is the correct answer. Question number 81. Assertion to dia ase achievement STEM related courses is influenced by gender. The STEM mane hol je science and technology, engineering and mathematics. So এই ধৰণৰ কোৰ্সত influenced by gender, which is false. আৰু reasoning দিয়া আছে যে problem solving strategies used by boys and girls are different, which is also false. So both A and R are false. Question number 82. Which of the following represent correct matching set in the context of aquatic plants? এটা আমি এটা ম্যাচ কৰিব লাগে. Large circular leaves. ইটোৱে কি কৰে? Help in providing the buoyancy. যিমানে ডাঙৰ সার্কুলার লিভ হিমানে পানীয়ে তাক upward force দিব, গতিকে larger circular leaves should be helpful in providing buoyancy. Waxy coating is helpful in protecting against the decay. Waxy coating থাকিলে সহজে পচি নাযায়, মানে হিয়তে পানীটো ৰিপেল কৰি দিয়ে, পানী সোমাব নোৱাৰে, গতিকে সহজে পচি নাযায়. C. Stems having large tunnels and holes. যেতিয়া লাৰ্জ টানেলছ আৰু হোলছ থাকিব তাতে এয়াৰ পকেট জমা হ'ব, গতিকে তাতে যদি এয়াৰ জমা হৈ থাকে সি উপঙিব, গতিকে হেল্পফুল ইন ষ্টেইং এফ্লোট. আৰু অপশ্যন ডি ৰিবন লাইক লিভছ, হুইচ হেল্পফুল ইন অফাৰিং ৰেজিষ্টেঞ্চ টু ৱাটাৰ কাৰেণ্টছ. এ হ'ব 3, বি হ'ব 1. চ' অপশ্যন 4 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ. Which of the following statement is a true regarding the reactivity of metals? এতিয়া এইটো প্ৰশ্ন উত্তৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি মেটেলৰ ৰিয়েক্টিভিটি সিৰিজটো মনত থব লাগিব. অপশ্যন স্টেটমেন্ট এ দিয়া আছে জিংক ইজ মোৰ ৰিয়েক্টিভ দেন আইৰণ বাট লেছ ৰিয়েক্টিভ দেন এলুমিনিয়াম. এইটো জিংক ইজ মোৰ ৰিয়েক্টিভ দেন আইৰণ which is true but less reactive than aluminum which is also true. Option A is correct. Sodium is more reactive than potassium and calcium. Sodium is this,
It is more reactive than potassium, which is false. So B is false. Statement C, aluminum is more reactive than magnesium. Aluminum is more reactive than magnesium, which is also false. So only A is the correct answer. 84. Dash is a technique of vegetative propagation in which part of the stem or young branch of a plant is pulled and buried in moist soil such that the branch is still attached to the parent plant. After some time, roots develop in the buried part and it grows into new plant. Dash is an example of plant usually grown through this technique. কৈছে যে এজোপা এনেকৈ গছ থাকিব, গছডালৰ পৰা এটা সৰু পুলি এনেকৈ আনি পেলাই মাটিত ৰুই দিব আৰু ইয়াৰ পৰা পোখা মেলিব, পোখা মেলাৰ পাছত এটা নতুন প্লেণ্ট তাৰ পৰা গ্ৰো হ'ব আৰু এই প্ৰচেছটো কোৱা হয় লেয়াৰিং বুলি কোৱা হয় আৰু ইয়াক মানে নৰ্মেলি জেসমিন প্লেণ্টটো এই ধৰণে গ্ৰো কৰা হয়। Question number 85. Arteries have thick and elastic walls as compared to veins, which is true কাৰণ আৰ্টাৰীৰ মাজেৰে হাৰ্টে তেজ পঠায় আৰু ভেইনছৰ পৰা তেজটো ঘূৰাই আনে। সো আৰ্টাৰীত বহুত প্ৰেছাৰ পৰে, গতিকে তাৰ ৱালটো ঠিক হয়। তাৰ ৰিজন কি বুলি কৈছে যে pressure of blood flow in arteries is low as compared to veins, which is false. So only A is true but R is false. Option 3 is the correct answer. Which of the following statement is true regarding the function of bile juice in human digestive system? The bile juice কোনে ফৰ্ম কৰে? Bile juice ফৰ্ম কৰে লিভাৰে আৰু এটো ষ্টৰ হৈ থাকে গল ব্লাডাৰত। এতিয়া statement A টো পঢ়ি চাওঁ। It makes the partly digested food coming from the stomach alkaline, which is true. It helps in digestion of fats, which is also true. So option both A and B are true. Option 3 is the correct answer. Question number 87. Which of the following statement is true regarding the nature of science? True to বিচাৰিব দিছে। Scientific ideas are not affected by cultural context, which is false. আমাৰ scientific idea বোৰ কালচাৰে বহুত প্ৰভাৱিত কৰে। Statement B, there is no single scientific method. বহুত scientific method থাকিব পাৰে, অকল এটা single method নাই। So option B is correct. So option 3 is the correct answer. A is false and B is true. Which of the following have the most scope for promoting art integrated learning in science? ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব project and portfolios. Question number 89. Which of the following statement is correct? The normal temperature of the human body is 37 degree. এটো হয়। Heat flows from a body at higher temperature to a body at lower temperature. এটো শুদ্ধ। এতিয়া ইয়াত কৈছে যে both statement 1 and 2 are observation. Both statement 1 and 2 are inference. এতিয়া আমি observation আৰু inferenceৰ মাজৰ মানে ডিফাৰেন্সটো বুজিব লাগিব। এতিয়া observation মানে হ'ল যে তুমি তোমাৰ 6 সেন্সৰ সহায়েৰে যিটো বস্তু এক্সপিৰিয়েন্স কৰিছা সেইটো হ'ল observation আৰু এটো ফ্যাক্ট বেসড হয় আৰু ইনফাৰেন্স মানে কি হ'ল যে তুমি অবজাৰভেশনবোৰ লৈ পেলাই কি কনক্লুড কৰিলা কি ডিসাইড কৰিলা সেইটো হ'ল তাৰ ইনফাৰেন্স গতিকে দুইটাই স্টেটমেন্ট এটা ইনফাৰেন্স হয় সো অপশন 2 ইজ দ্য কারেক্ট আনসার Question number 90 Which of the following should not be the purpose of open books assessment in science Option 1 to reduce the fear of assessment in learners Option 2 to gauge conceptual understanding of learners Option 3 to score more marks in test. Option 4 to give opportunity to explore the book. Option 3 should not be the purpose of open book assessment in science. Etu video ekinite hek hoise. Yar pasot yar agor bosorburor science aru mathsor question paper moi solve korim. Gotike channel to subscribe kori rakhok aru CTET or bakikini video sabole napahoribo. Ajilo yate hamoriso.